Hi guys! Mga unta nyo guys. Happy Valentine's Day sa tanan. Okay. So, naarami sa sulod. Ngaon mi celebrate sa Valentine's Day. Mga unta guys, natay panga, tuna panga. Nabutay lambay. Nabutay amahong. Scallop. Pasayan o kanang sa manin ukos squid squid egg there is squids butay mais okay natin kanon so nya mangaon na ta Mangaon, while nagtanaw og hello, love again. Tapos, among bibi. Puyo lang among bibi dira. ayo lang ang baby Rat. Puyo lang.